قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли къардашлар, аввалдан башлап, Аллагьу Таала бугюн болгъунчагъа охуп турагъан мавлетлерин де, охужакъларын да, садагъаларын да Аллагьу Таала къабул этип, камил этсин, я Аллагь. Бары да оьлгенлени жанларына, савларыны башына садагъа болсун. Я Аллагь, Аллагьу Таала шу дюньяда болуп турагъан агьвалатланы гётерип, халкъны юреклерине, гьакимлени юреклерине Аллагьу Таала маслагьатланы салсын, я Аллагь, къардашлар. Къардашлар, бугюнгю насигьатыбыз жамаатны гьакъындан болажакъ, жамаат намазны гьакъындан. Ислам динни къапулары ачылгъан 30 йылдан да къолай бола, къардашлар, бу жамаат гьакъындан кёп булай ваъзалар, насигьатлар этилген. Тек этилген буса да, къардашлар, мен бугюн айтагъан шу жамаатгъа байлавлу болгъан насигьат, къардашлар, биринчи этиле тура, бугюнгю насигьат жамаат намазны сыйлылыкълары гьакъындан болажакъ, къардашлар. Шу гьакъда ишде мен, магъа ёлукъмагъа шулай бир арив сыйлылыкъланы ёлукъду, къардашлар. Гьали шоланы гьакъында эсгережекмен. Бу жамаат намаз деп айтагъан зат, къардашлар, бек уллу затдыр. وروى عن جابر رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бу Жабир айта, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтды дей: من صلى صلاة الفجر مع الجماعة, ким эртенги намазны жамаат булан къылса, къардашлар. Бу айрокъда жамаат намазгъа юрюген адамгъа айрыча бек юрегине бир балгьам гелтиреген, юрегин сююндюреген насигьат, къардашлар. Айрокъда шу жамаат юрюген адамланы къутлама сюемен шулай уллу даражалары бар. Ким эртен намазны жамаат булан къылса, أعطاه الله تعالى ثواب 1000 شهيد. Аллагьу Таала шу адамгъа 1000 шагьитни савабын язар дей. Сиз билесиз, къардашлар, шагьитлер ким экенин. Динни гётермеге деп айтып, къазаватда оьлюп гетген адамлар. Аллагьны да, Мугьаммад алейгьиссаламны да, шолардан гелген динни оьрге гётермек деп айтып, шулай ниятына Аллагь биллагь учун оьлюп гетген адам. 1000 шагьитни зувабын язар, эртенги намазгъа жамаат булан шунда гелип, ортакъчылыкъ этип къылгъан саялы. وألف مجاهد غزا في سبيل الله تعالى. Дагъы да Аллагьу Таала шу адамгъа къазаватда оьлмей, 1000 къазаватда ортакъчылыкъ этгенде йимик шулай савап язар деп айтды, къардашлар. وألف فرس أعطي لغاز لوجه الله تعالى. Аллагьны ёлуна къазават этмеге деп чыкъгъан адамгъа, ула, муна сагъа мени атым, шу атымдан сен къазаватгъа бар деп айтып, 1000 атны савгъат этгенине къазанмагъа болагъандай шулай уллу сыйлыкъгъа етишер деп айтды. Будур, эгер де жамаатны эртен намазы болса. Мунда тюзюн айтма герек, къардашлар. Жамаат деген заманда межитге бармакъны гьакъында сёйлейми, уьйде къылмакъны гьакъында айтамы? Мунда айта жамаат намазы къылмакъ. Тек уьйде жамаатны къылмакъдан эсе межитге барып къылагъан дагъы да кёп артыкъ болажакъ. ومن صلى, ким къылса, صلاة الظهر في الجماعة, тюш намазны жамаат булан ким къылса дей, أعطاه الله تعالى، بنى الله تعالى له, Аллагьу Таала тигер огъар дей. Ай, тикдирежек Аллагьу Таала, بكل ركعة 70 قصرا في الجنة, тюш намазны жамаат булан къылагъан заманда гьар ракааты саялы Аллагьу Таала шогъар женнетде 70 къаланы тикдирер дей. Значит, мундан биз англайбыз, огъар Аллагьу Таала женнетден сююнч хабар берген. Женнетден сююнч хабар берген адамлар кимлер? Межитдеги жамаатгъа барагъан. Алданокъ Аллагьу Таала огъар женнетден сююнч хабар берип, дагъы да айта Аллагьу Таала ону уьстюнде, тюш намазны къылгъан саялы сагъа 70 ракатны савап болур дей. 70 къала тигилир дей. Гьар ракатда саялы. Эгер де дёрт ракат болса, къардашлар, ону 70, 280 къала болуп тура. Тюш намазны къылгъан саялы жамаатны. وفي كل قصر, гьар къаланы ичинде سبعين حورا. Гьар къаланы ичинде Аллагьу Таала шо адам саялы, жамаатына тюш намаз къылгъан адам саялы Аллагьу Таала гьар къаланы ичинде 70 гьур къыз онгарар дей. 70-ни 70 къатырса, 70 къала болажакъ, гьар къаланы ичинде 70 гьур къызы болажакъ. О болуп токътай 4900. 4900 гьур къыз бережек Аллагьу Таала гьар ракатына. Ону да дёртге къатырса, дагъы да кёп бола, къардашлар. ولكل حور 70 ألف وصيفة. Гьар гьур къызны къырыйында огъар кёмек этеген дагъы да 70 къуллукъчу къызлары болур дей. ومن صلى صلاة العصر. Гьали, къардаш, къарайсыз, гёресиз чи, къардаш. Гьали биз гёребиз, адамлар дюньягъа багъа, маллар, мюлклер жыя, не билейим, уллу дворецлерде яшайгъан адамлар гёрген заман, не насипли адам деп эсине гелеген кюй бола. Насипли адам бар, гертиден де межитге гелип жамаат намазгъа багъа. ومن صلى صلاة العصر مع الجماعة, ким жамаат булан экинни намазны къылса дей. سقى الله تعالى من رحيق المختوم. Рагьикъ Махтум деп айтагъан ерден алып, Аллагьу Таала ону къыямат гюн лап да сувсап болгъан заманда сувну ичиртип тойдурар дей. ويشفع من أهل النار 70 أناسا. Муна бу ер лап да агьрю ер, къардашлар. Гьали биз билебиз къыямат гюню гьакъындан нечакъы кёп сёзлер бар. Къыямат гюн болгъан заманда адамлар шу терилерине батар. Къыямат гюн болгъан заманда гюнню иссилиги адамны баш майларын къайнатар. Къыямат гюн болгъан заманда адамлар кёп уллу къыйынлыкъланы гёрер деп айтып эсгерип геле. Бу ерде буса жамаат булан экинни намазгъа, мисал учун, жамаат намазы къылагъан адамгъа Аллагьу Таала ихтияр бережек оьзюню къардаш, тайпа, тухумлары арасында 70 адам саялы шафаат этмеге. Гьали бармы арабызда межитге юрюйген адам? Шу китапларда айтагъангъа гёре, къардашлар, биз англайбыз, шолай адамлагъа Аллагьу Таала оьзюню янына рагьму этип, олар къыямат гюн о заман айтажакъ. Мисал учун, юрюймю Сиражутдин гьажи экинни намазгъа, айтажакъ: «Сиражутдин гьажи, иншаллагь, сен бугюн сагъа ихтияр беремен 70 адам саялы шафаат этмеге». Ахыр къыямат гюн болгъан заманда, къардашлар, муну къардашларындан артыкъ уллу сююнеген адам болуп болмас. Неге, яллап барагъан уьйню ичинде дюньяда адам чыгъаргъан заманда, батылып барагъан адамланы сувдан къутгъаргъан заманда нечик сююнебиз, къардашлар, огъар герой атлар тагъабыз. Къыямат гюн жагьаннемни уллу отларын, ялынларын, Аллагьу Таала ачувларын гёрген заманда, о 70 адамны саялыгъа адам шафаат эте буса, ондан уллу адам болурму дагъы насип? Ону, о адамны абуру сыйлы адам болуп, тайпа-тухумну арасында лап да сыйлы адам шо адам болажакъ, къардашлар. وأعطي له بكل ركعة ثوابا 70 حاجا. Экинни намазны къылгъан заманда гьар къылгъан ракаты саялыгъа Аллагьу Таала 70 гьажны къылгъандай савап язар. ومن صلى صلاة المغرب, ким маркача намазны къылса дей, في الجماعة, жамаатына, كتب الله له من عبادة، بسم الله الرحمن الرحيم، الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Къуранда Аллагьу Таала оьзюню сыйлы валилери, сыйлы къулларын сыпатлай. О мени бир къулларым болажакъ, ахыр къыямат гюн болгъан заманда олар пашман болмажакъ дюньяда этген ишлери саялы. Олагъа да къыямат гюн къоркъувлар да болмажакъ деп айтып, Къуранда Аллагьу Таала бир-бир адамланы гьали сююнч хабарына сююндюре, къардашлар. Гьали мунда айта, жамаатына маркача намазны ким къылса, шолай Аллагьу Тааланы янындан сююнч хабар берилген Аллагьны сыйлы валилери этгендей ибадатлар саваплар язар деп айта. ويبعث في الحشر مع من رؤساء الشهداء. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шо адамны къырыйына ёлдашларын, Аллагьны ёлунда жанын къурбан этип оьлген шагьитлени лап да уллуларына бирче этер дей. Мисал учун, биз билебиз, къардашлар, къыямат гюн шагьитлени уллулары ким болажакъ? Шагьитлени уллулары болажакъ, мисал учун, Усман асгьаба, радияллагьу ангьу. Шагьитлени уллары болажакъ, къардашлар, Пайхаммар алейгьиссаламны дадасы Гьамзат. Шагьитлени уллусу болажакъ, мисал учун, Гьасан, Гьусейн, оьзлени Гьусейн разияллагьу ангьу жанын къурбан этген. Шулай Аллагьны ёлунда оьлюп гетген шагьитлени, къазаватчыларындан бирче шо адам магьшарны майданында болур дей. Шо кюйде Аллагьу Таала шо адамны сыйлар дей, къардашлар. ويصير في الجنة جار الأنبياء. Ва ахыр къыямат гюн Аллагьу Таала оьзюню рагьмусу себеп болуп шо адамны женнетге гийирежек. Женнетге гирмекден де битмей, къардашлар, женнетге гирген заманда ону хоншусунда пайхаммарлар да болажакъ. Аллагьу Таала шо жамаат намазлагъа юрюйген адамланы шунчакъы да шолай сыйлажакъ дей, гьатта шону хоншусу пайхаммар болажакъ. Я Ибрагьим пайхаммар, я Исмаил пайхаммар, я Нугь пайхаммар, я шо пайхаммарланы къырыйында, шоланы орамында, шоланы хоншусуна Аллагьу Таала шоланы ерлешдирер дей. ومن صلى صلاة العظمة مع الجماعة, ким яссы намазны жамаатман къылса, دفع الله عنه أنواع البلايا وأهونها الجنون والجذام والبرص. Яссы намазны жамаатман къылгъан заманда Аллагьу Таала шо адамдан кёп тюрлю мусибат-балагьланы, кёп аврувланы, кёп зарал этеген затланы Аллагьу Таала шолардан гётерер дей. Шо болмагъа болагъан балагьланы лап да азы, лап да гиччиси адам ичине шайтан-жин гирмекдир. Ай, жамаатгъа юрюген адам ичине шайтан-жин гирмежек деген зат айтмагъа сюемен. Айрокъда яссы намаз къылагъан буса. Яда буса жизам, барас деп айтып, белокровие болуп, яда буса адамны эти чирийген аврувлар болуп, шулай аврувлардан да Аллагьу Таала шо адамны сакълар, ай, жамаат намазны баракатындан. ويكون وجهه في الدارين كالبدر. Дюньяда да, ахыратда да Аллагьу Таала ону бетин нюрлю этер дей. ومن صلى صلاة الوتر مع الجماعة من رمضان. Рамазан ай болгъан заманда таравигьлени артында витр намазланы къылабыз. Жамаатман ким, мисал учун, витр намазны къылса дей, таравигь намазларда, أسهله الله تعالى عنه. Айта чы, юзлеринден, минглеринден къылычланы ургъан заманда шондан болагъан къыйынлыкълар енгиллер, оьлюню къыйынлыкъларындан деп айтып эсгере экен. Шо оьлюню къыйынлыкълары енгил болур шо адамгъа дей. Мункар-Накирни алдына токътагъан заманда биз Мункар-Накирни соравларына кёмек болмас экен деп айтып талкъында охуйгъан кюю бола. Аллагь, сени уьстюнге Мункар-Накир гележек, сагъа булай соравлар бережек, сен шону соравларына шулай жавап берерсен деп уьйретебиз, кёмек этебиз, талкъын охуйбуз. Шо таравигь намаздан ичинде жамаатман витр намаз къылгъан заманда дей, Аллагьу Таала шо Мункар-Накирни соравларына жавап бермеге кёмек этеди. Шолар жавап эте, вообще болмай къалгъан бола. Енгил этежек гьасили калам, къардашлар. Ондан къайры Аллагьу Таала о адамгъа женнетлер бережек. Женнет ичинде дёрт тюрлю оьзенлер болур дей. Шербет оьзенлер, сют оьзенлер, булай арив оьзенлер, сувундан, бал оьзенлер, шулай оьзенлер Аллагьу Таала шу адамгъа берир дей. Шу къайда шу адам Аллагьу Таала сыйлар дей. Жамаатына, Рамазан ай болгъан заманда витр намазланы жамаатына къылса. Ондан къайры дагъы Пайхаммар алейгьиссалам айта: «من صلى صلاة في الجماعة 40 يوما». Гьали 40 гюнню гьакъында эшитгенбиз. 40 гюн узагъында жамаатгъа барса, Аллагьу Таала о адамны юрегини, мунафикълени печатын тайдырып, иманны мюрюн басар, печатын басар деп айта. Юрегине иман салар деген зат, къардашлар. Гьали мунда айта, бираз башгъа версиясы бар, къардашлар, мунда айта, ким 40 гюн узагъында жамаат намазгъа барса, бир ракаатны къутгъармай, гьали жамаатман юрюсе, كتب الله له ثوابا 70 نبيا. Субгьаналлагь. 70 наби пайхаммар, расул пайхаммар тюгюл, оьзюне китап тюшген пайхаммар тюгюл, наби пайхаммарны савабын язар. 40 гюн узагъында межитге жамаат намазы къылса. وحشره الله تعالى مع القوم الصابرين في ذلك. Ондан къайры, ахыр къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала шу адамны дюньяда Аллагь лиллагь учун динни гётермеге деп айтып, гьар бир сабурлукъ этип бажаргъан адамлар булан бирче магьшар майданында шо адамлар болуп тура. Пайхаммарлар болуп, асгьабалар болуп, башгъа оьзге наби пайхаммарлар болуп, шулай сыйлы адамлар булан Аллагьу Таала шо адамны жыяр дей. Башгъа оьзге риваятда геле, къардашлар: «من صلى خمسا في الجماعة», беш де намазны ким къылса дей, «أعطاه الله تعالى أجرا 70 حجا» дей. Беш де намаз къылгъан заманда 1000 гьажны къылгъандай йимик савап болур, 70 гьажны къылгъандай йимик савап болур. Аллагьны ёлунда артыкъ затны хот да бермей, Аллагь учун деп айтып, давда къазават этген шагьитни, 1000 шагьитни савабын язар дей, беш де намаз юрюген заманда. Алда эсгергеним шу, дагъы да эсгере тура. قال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: Миъраж гече болгъан заманда мен бир уллу къалаланы, уллу уьйлени гёрдюм дей, къызыл якъут ташдан этилген. Бу женнетдеги бир арив исбайы таш. О ташны къапулары бар эди, алтындан этилген. О уьйлени, шо къалаланы дёрт ягъында арив уллу багъаналар да бар эди. Сонг ону ичинде шо уллу къалалар бар эди, дёрт тюрлю шербетден, балдан, сютден, булай арив оьзенлерден этилген дёрт тюрлю оьзен бар эди. Сонг ондан къайры, ону ичинде адам оьзю гёзюн айырып болмайгъан кюйде бек ажайып арив терек де бар эди. О терек тюбюнде уьч тюрлю булакъ бар эди, жабарып чыгъагъан. О булакъланы топуракълары бириси заъфаран, бириси амбар, бириси миск. Уьч тюрлю арив ийис булан топуракълардан этилген шулай оьзенлер бар эди, булакълар бар эди чыгъагъан. Шо терекни япырагъында «Ла илагьа иллаллагь, Мугьаммадур Расулуллагь» деп айтагъан калима да язылгъан эди. Гьали о вакътиде Мугьаммад алайгьиссалату вассалам сорагъан Аллагьгъа: «Я Рабби, гьей Аллагьым, ким саялы, не учун бу женнетдеги бу терекни яратгъансан?» — деп айтып сорагъан эди Мугьаммад алайгьиссалам Аллагьгъа. О заман Аллагьу Таала айтды дей: «لمن صلى الصلوات الخمس». Гьа, «لمن صلى صلاة الفجر مع العشاء، مع الجماعة». Эртен намазны да, яссы намазны да жамаатына къылгъан адамлар саялы мен шу сен гёрюп турагъан женнет ичинде уллу къалаланы онгаргъанман деп айтды дей, къардашлар. Муна шулай уллу зат, къардашлар. Конечно, лап да къыйын намаз эртенги, яссы намазлардыр. Бир янындан, шу вакътилерде лап да адамлар бош заман. Шу намазны вакътини къоллап боламыз, къардашлар. О саялы бугюн шу жамаат намазлагъа юрюгенлеге, шолагъа айтма сюемен, нечакъы боламса да сизин насибигиз бар шу межитдеги жамаатлагъа юрюмек. Аллагьу Таала бу насипни кимге буса да бермей, къардашлар. Я Аллагь, бизин шулай бу насипден айырмасын, къардашлар. Башгъа риваятда геле, къардашлар, Абу Бакр Сыддыкъ радияллагьу ангьу айта: «من صلى صلاة مع الجماعة», ким жамаат намазны къылса дей, «أعطاه الله تعالى بعدد كل حرف قرأها خمسة من الحور». Жамаат намазны къылагъан заманда, имамны артында токътап, Аллагьу акбар, къол байлагъан заманда, намаз къылагъан заманда авзубузда айтабыз чы, Алгьамны охуйбуз, Аттагьиятны охуйбуз, Субгьаналлагь, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагь деп, намаз ичинде бары дуалар бар. Гьар авзундан чыкъгъан гьарпына Аллагьу Таала жамаатны къылгъан саялы женнетде беш гьюрю къыз берер дей. Ва ахыр къыямат гюн болгъан заманда шу жамаатны къылгъан намаз арив гьайванны суратына гирип, оьзюню уьстюне минип, женнетге гирип болгъан кюйде арив гьайванны суратына гирип гелир дей шу адам янына. Шу адам Мугьаммад алайгьиссаламны бирче, шолар булан бирче турар дей. Шолар шу арив суратгъа гирип, Буракъны суратына гирген намазлар болур дей. О намазны гьалына гёре боламса ярай, бир-бир намазлар болур тюелер суратларына гирген, бир-бир намазлар болур арив, бек чабагъан атны суратына гирип гелген. Шулай гелип, шу адам къырыйында токътар дей, шу намазны жамаатына къылагъан адам. Шо жамаатына намаз къылгъан заманда шо адам, жамаатгъа юрюйген адам, шо лап да асил суратдагъы шо жанны уьстюне минип, яшын яшнагъан заманда, кёк кёкюреген заманда нечик чалт бола шо кёк кёкюремек булан. Шо кюйде чалт къайдада Сырат кёпюрню уьстюне оьтер деп айтды дей, къардашлар. Эгер де инсан межитге барагъан заманда, ола, мен Ислам гьажи шулай насигьат этдирип айтып бармайман. Яда пуланча адам саялы бармайман. Аллагьым, сен гёрюп турасан да, мен чисто шу бараман шуна Аллагь учун, сен учун, сени разилигинг. Магъа дагъы бир зат да тарыкъ тюгюл деп айтып, шулай ниятдан баргъан заманда, дей, къардашлар. Шо къастындан баргъан заманда, эгер де межитде жамаат намазда болуп тапса, шо адам оьлген заманда шолай нияты болмакъ саялы, межитге гиргенде онда болагъан намазны гьакъында эсгермей, янгыз Аллагь биллагь учун межитге баргъан заманда, шо адам нагагь оьлюп къалса, шо адам къабуру нюрлю болур, дей. Мисал учун, гьали бизин уллуларыбызны арасында бирлери эсгерсе, гьали болур. Тюнегюн бирисин бар эди, гюнагьын Аллагь гечсин, Салавутдин гьажи. Шу межитде де айтгъан эдим, лап да Аллагьу Таала сюеген къуллардан бириси шо адамдыр эди, къардашлар. Неге? Неге тюгюл, жамаат намаз юрютген эди. Бизин арабызда уллулар бар эди, гюнагьын Аллагь гечсин, Мурат гьажи бар эди, яда Сапиулла гьажи бар эди. Мисал учун, Сапиулла гьажи, гюнагьын Аллагь гечсин, сюйкеле тюркеле. Шунда таякъларына турагъан, концертден гётерилген заман сюйкеле тюркеле. Аллагьны янында сюеген хасияты болмагъан эди. Валлагь, о талай гелмежек, къардашлар, бизде. Гьали къарагъыз, муну артында не дейди, дагъы да бек ажайып зат бар. Шо адам оьлюп къабургъа гирген заманда къабурдагъылар бары да сююнер, дей. Не яхшыдыр шу къыйынлыкъ, шу жамаат намазны юрютеген адамлар гелген саялы. Шолар, къыйындагъылар бары да ахыр къыямат гюн болгъунча Аллагьгъа тилер, дей: «Гьей Аллагьым, шу адам, шу гёмюлген адам, шу бизин къыйында гёмюлген, шу гёмюлген адам, жамаат юрютген адам гюнагьлары бар эди буса, Аллагьым, шону гюнагьларын геч», — деп айтар. Неге? Намазында жамаат юрютген адам гёмюлмакъдан да шо адамгъа кёп яхшылыкъ болгъан саялы, къардашлар. Ахыр къыямат гюн болгъан заманда шо адамны бети тувулгъан гюнню шавла, гюнню ярыгъы нечикдир, шолай шавла берип, нюрлю болур, дей. Пайхаммарлар булан бирче болур, дей, шо адам. Гьатта мунда языла, шону къырыйында Мугьаммад алейгьиссалату вассалам болур, дей. Шогъар гьисап этеген заманда гьисабы енгил болур, дей. Шо адам да ахырда да женнетге гирер, дей, къардашлар. О саялы гьалиги заманда биз этип болагъан зат, къардашлар, Аллагьгъа тилемек. Гьали гёрюп турабыз, бу дюньяда болуп турагъан гьалланы гёрюп турабыз. Валлагьи, таллагьи, къардашлар, бу гьакимлер де, пачалар да бир зат да тюгюл Аллагьны къудратыны янында. Мисал учун, мен гьали алда да сизге де айтгъан эдим, гьар жума бирер минг салаватлар охуюкъ деп айтып. Шону, иншаллагь, гьали дуа да этербиз. Гьали Амин гьажи де бар, Аминге де тапшурарбыз, къардашлар. Ондан къайры группада бу салату нария деп айтагъан салаватлар да, шоланы охуп турабыз. Ондан къайры, къардашлар, жамаат намазда юрюп, гьар намазда артда тилей турсакъ, валлагь, шу Путин де бир зат да тюгюл, Байден де бир зат да тюгюл, башгъа оьзгелер де бир зат да тюгюл, Аллагьу Таала бир зат да тюгюл, шу бары болуп турагъан мусибат, балагьланы гётермеге. О саялы сизге барыгъызгъа да тилеймен. Болгъан чакъы жамаат намазлагъа юрюйюк. Нагагь межитге гелмеге бажарылмай къалса, дагъы болмаса къатыныбызда, артыбызда салып, шулай санап къылайыкъ. Гьар намазны артында Аллагьу Таалагъа да тилейик, Аллагьу Таала гётерсин деп айтайыкъ. Шу бизин яшларыбыз да сав-саламат уьйлерине къайтсын деп айтып, Аллагьгъа ялбарайыкъ. Гёрюп турасыз, шуну бир эки яшыбыз гечинди. Къазанышда етти гечинген деп де сёйлей. Иншаллагь, шу Аллагьгъа тилесек, Аллагьу Таала шу бары мусибат, балагьланы гётережек. Я Аллагь, шунда этген ваъза-насигьатдан барыбызгъа да пайдаланма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Дагъы да, къардашлар, сизге айрыча бек тилемеге сюемен. Бугюн сагьат 3-де мадрасада мавлет болажакъ. Бу Шамил гьажи атыма да Аллагь рази болсун. Директоргъа бакъгъан якъда бизин насибибиз бар. Нечакъы иманы да бар, дини де бар. Аллагьу Таала огъар савлукъ да, оьмюр де берсин. Бизин школадагъы учителлер жыйып, акъчалар, затлар да, мавлет битегенге садагъалар да къабул этмеге сюе. Я Аллагь, Аллагьу Таала шоланы садагъаларын Аллагь къабул этсин. О саялы сагьат 3-де эргишилеге шунда мавлет болажакъ. Барыбыз да гелип шунда къатнашып къылайыкъ. Амин. Шу давда Аллагь дуа этсин. Аллагьумма амин. صلاة الجنازة, жаназа намаз къылгъан.